وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين ya rabbal alamin. Wa ba'du qala, selain itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengenakan cincin emas pada jarinya sebelum hal itu diharamkan. Lalu ketika duduk di atas mimbar, baginda melemparkannya dan berkata, ini telah menyebokkanku dengan sesekali memandangnya dan sesekali memandang kamu. Seorang sahabat salat di rumahnya berdekatan dinding, sementara pohon kurma di samping rumahnya sedang berbuah lebat. Sesekali ia memandang buah kurma itu dan merasakan ketakjubannya. Lantas ia lupa bilangan rakaat yang telah dikerjakannya. Hal itu kemudian disampaikan kepada Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Utsman memerintahkan agar buah kurma itu disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Orang itu segera menjualnya dengan harga 50.000. Sementara itu, seorang ulama salaf berkata, ada 4 perkara dalam salat yang merupakan kesia-siaan. Berpaling, mengusap wajah, meniup debu, yakni pada tempat sujud, dan salat di tempat laluan orang lain. Hal itu pun ditegaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya, Allah Azza wa Jalla menghadap kepada orang yang salat selama ia tidak berpaling. Oleh kerana itu, jika sedang salat, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu berdiri seperti tiang. Sementara sahabat yang lain apabila sedang rukuk, mereka kelihatan tenang seperti benda mati, sehingga tidak merasakan burung-burung yang hinggap di punggungnya. Semua itu merupakan sikap yang dituntut di hadapan orang besar daripada penghuni dunia. Lantas bagaimana tidak dituntut di hadapan raja segala raja? Di dalam Taurat termaktub, wahai anak Adam, jangan merasa lemah untuk berdiri di hadapanku dalam keadaan salat sambil menangis. Aku adalah Allah yang dekat kepada kalbumu, dan dalam ghaib engkau melihat cahayaku. Abu Aliyah
ditanya tentang firman Allah Subhanahu wa taala, yaitu mereka yang berkeadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyangnya. Surah Al-Ma'un ayat 5. Ia menjawab, orang-orang yang lalai dalam salatnya sehingga tidak mengetahui apakah ia pada rakaat genap atau rakaat ganjil. Sementara Al-Hasan berkata, maksudnya adalah orang-orang yang lalai terhadap waktu salat sehingga berlalu. Karena itu, Rasulullah SAW bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, hambaku tidak selamat dari murkaku kecuali dengan menunaikan apa yang aku wajibkan kepadanya. Kemudian kata musannif, hukuman bagi orang yang meninggalkan salat. Ketika mengkhabarkan kepada para penghuni neraka jahim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Yakni setelah melihat orang-orang yang bersalah itu, mereka berkata, apakah yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka Saqar? Orang-orang yang bersalah itu menjawab, kami tidak termasuk dalam kumpulan orang-orang yang mengerjakan sembahyang. Dan kami tidak pernah memberi makan orang-orang miskin. Dan kami dahulu selalu mengambil bahagian, memperkatakan perkara yang salah bersama-sama orang-orang yang memperkatakannya. Surah Al-Mudaththir ayat 42-45. Ahmad meriwayatkan, yakni batas antara seseorang dengan kekufuran adalah meninggalkan salat. Ubadah ibnu As-Samit radhiyallahu taala anhu berkata, kekasihku, yakni Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepadaku akan 7 perkara. Di antaranya, pertama, baginda bersabda, janganlah kamu menyengutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, walaupun kamu dipenggal, dibakar atau disalib. Kedua, baginda bersabda, janganlah kamu tinggalkan salat dengan sengaja. Barang siapa meninggalkannya dengan sengaja, berarti dia telah keluar daripada agama ini. Yang ketiga, baginda bersabda, janganlah kamu mengerjakan kemaksiatan kerana hal itu merupakan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Keempat, baginda bersabda, janganlah kamu meminum arak kerana ia merupakan punca segala perbuatan maksiat. At-Tabrani berkata, tidak ada keimanan bagi orang yang tidak amanah. Tidak ada salat bagi orang yang tidak bersuci. Tidak ada agama bagi orang yang tidak salat. Sesungguhnya, kedudukan salat dalam agama seperti kedudukan kepala terhadap tubuh. Ibnu Majah dan Al-Baihaqi meriwayatkan hadis dari Abu Darda radhiyallahu taala anhu, katanya, kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepadaku, janganlah engkau menyengutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, walaupun kamu dipenggal dan dibakar. Janganlah engkau meninggalkan salat wajib dengan sengaja. Barang siapa yang meninggalkannya, ia telah melepaskan diri daripada jaminan Allah Subhanahu wa taala. Janganlah meminum arak kerana ia kunci segala kejahatan. Kemudian kata musannif di dalam Mutabbi'at, okey, kita sambung lagi pengajian kita sikit lagi pada topik apa ya? Pada topik khusyuk dalam salat. Masya Allah, tabarakallah. Maulana Mursyid
musannif kitab kita mendatangkan kisah-kisah. Pada kebanyakannya dia mendatangkan kisah-kisah para tabi'in, para sahabat, bahkan baginda Nabi SAW sendiri, supaya kita mengambil pengajaran. Ini adalah sesuatu yang sangat baik. Dan pengajaran yang sedang kita bincang adalah berkaitan dengan khusyuk dalam salat. Kita telah pun membaca beberapa pandangan ulama, dan kemudian kita juga dirujukkan kepada baginda Nabi SAW sendiri tentang hal-hal yang sabit dengan diri baginda dalam mengkhusyukkan diri, ya, dalam solat, mengkhusyukkan diri dengan solat. Nah, paling kurang kita sudah berjumpa dengan beberapa asar yang terkait dengan Nabi SAW tentang mengkhusyukkan solat. Nah, pada muka surat itu 156 kita sambung tadi, kurang-kurangnya ada 2 riwayat terkait dengan baginda Nabi SAW. Pertama, tentang baginda memakai gamis dan yang bercorak. Nah, selepas saja dia solat, baginda habis solat, nah dia membuka gamis itu dan menyerahkan kembali kepada orang yang memberikannya. Alasannya kerana pakaian itu melalaikan baginda dalam solat. Nah, ini berarti apa? Ini berarti ada kalanya apa yang kita pakai, apa yang kita gunakan, ya kan, boleh menyebabkan kita lalai di dalam solat. Nah, ini secara fizikal pada dasarnya, ya. Ini pada fizikal, perkara-perkara yang mungkin melalaikan kita dalam solat secara fizikal. Dan ada juga perkara yang melalaikan kita dalam solat secara spiritual, secara kerohanian, ya kan? Tadi secara jasmaniah. Yang disebutkan ini pakaian. Dan ada lagi satu riwayat apa? Tali sandal, tali yang mengikat khuf, atau tali yang mengikat sarung kaki, atau tali yang mengikat kasut, ya, baginda Nabi SAW sendiri. Nah, dia pun solat asyik melihat tali itu saja. Nah, sampai-sampai dia melihat bahawa tali itu ternyata menyebabkan dia lalai. Nah, kemudian digantikannya tali itu. Nah, itu terkait dengan solat pada keadaan pada masa itu dan keadaannya tertentu. Nah, jadi sekurang-kurangnya yang kita baca itu menunjukkan kepada kita ada perkara-perkara yang bersifat fizikal, bersifat jasmaniah, ya kan, yang boleh menyebabkan terganggu solat kita. Dan kita melihat dari 2 sisi langsung. Kita melihat dari sisi jasmaniah dan dari sisi rohaniah juga, ya. Cumanya kita mengutamakan sisi rohaniahnya kerana kita berkeyakinan bahawa apa yang ada di dalam rohaniah kita atau dalam akal dan hati kita, nah itulah nanti mengganggu solat kita, ya, mengganggu keadaan ketika kita solat. Okey, kita lanjut lagi, ya, tengok apa yang boleh membantu kita untuk khusyuk dalam solat. Kata musannif rahimahullah ta'ala, selain daripada yang kita baca tadi, Nabi Muhammad SAW pernah mengenakan cincin emas pada jarinya sebelum hal itu diharamkan, ya. Nah, kalau dirujuk, lelaki menggunakan emas diharamkan pada tahun, jika tidak salah, ya, pada tahun ke-6 atau ke-7 Hijrah. Jika tidak salah, boleh turun ayat itu dalam surah An-Nisa, surah An-Nur, berkaitan dengan pengharaman pemakaian emas bagi orang lelaki. Okey, jadi sebelum turunnya ayat ataupun dalil yang mengharamkan orang lelaki menggunakan emas, baginda Nabi SAW sendiri pernah memakai cincin emas, itu kan. Nah,
Lalu ketika duduk di atas mimbar, ketika dia berada di atas mimbar, mungkin berkhutbah, mungkin menyampaikan pengajian, menyampaikan ilmu sebagainya, baginda melemparkannya. Baginda mencabut emas itu dari tangan, baling di bawah. Dan berkata, sambil melempar, baginda mengatakan, ini telah menyibukkanku dengan sesekali memandangnya dan sesekali memandang kamu. Nabi sambil menyebut, ketika dia balingnya emas itu, ini menyibukkan aku. Sekali aku memandangnya, sekali aku memandang kalian, memandang sahabat-sahabat yang berada di bawah mimbar. Nah, jadi itu kelihatan pada sisi Nabi menyibukkannya. Masih secara fizikal ya, masih secara jasmania. Nah, seperti mana kita sebutkan tadi, ada perkara-perkara jasmania yang boleh melalaikan kita. Nah, itu kita perlu akui. Kan? Walaupun tahap hukumnya tidak diberatkan seperti hukum haram misalnya kan, tidak diberatkan begitu, tetapi dari sisi mengganggu, itu berlaku, betul berlaku, kan? Okey. Seorang sahabat, kisah lain. Ini kisah sahabat. Tadi Nabi, berarti ada 3 periwayatan tentang Nabi. 1, 2, 3. Nah, sekarang tentang sahabat. Kata musannif, seorang sahabat, sahabat kepada baginda Nabi ya. Salat di rumahnya berdekatan dinding. Dia salat di rumahnya berdekatan dinding. Sementara pohon kurma di samping rumahnya sedang berbuah lebat. Nah, dia salat tepi dinding, barangkali dia nampak pokok kurma di sisi rumahnya itu berbuah lebat. Sesekali ia memandang buah kurma itu dan merasakan ketakjubannya. Dalam solat itu sesekali dia pandang kurma, sesekali dia pandang mungkin tempat sujud, gitu kan? Nah, dalam rakaat yang lain bangun dia pandang lagi pokok kurma, kemudian terasa lalai dia pandang lagi tempat sujud, mungkin begitu. Dan merasakan ketakjubannya, merasa takjub. Nah, merasakan, nah berarti terganggu rohanianya itu, ya kan? Merasakan ketakjuban. Ketakjuban, takjub itu bahasa Arab. Takjub boleh dimaknakan dengan pelik, takjub boleh dimaknakan dengan unik, takjub boleh dimaknakan dengan sesuatu yang indah. Nah, itu juga takjub. Takjub boleh dimaknakan dengan sesuatu yang hebat. Lantas ia lupa, ya, kerana takjubnya, kerana dia merasakan takjub kepada kurma yang sedang berbuah lebat itu. Lantas ia lupa bilangan rakaat yang telah dikerjakannya. Sampai-sampai lupa dia bilangan rakaat solatnya. 2 kah, 3 kah, 4 sudah kah? Begitu. Hal itu kemudian disampaikan kepada Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Nah, berkenaan dengan keadaan yang dilaluinya disampaikan kepada Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Mungkin saja Sayyidina Uthman menjadi khalifah ketika itu. Sayyidina Uthman memerintahkan agar buah kurma itu disedekahkan pada jalan Allah, disedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Sayyidina Uthman kemudiannya memerintahkan sahabat tadi mensedekahkan buah kurma itu kepada orang lain. Orang itu segera menjualnya dengan harga 50.000. Nah, orang itu menjual kurma itu dengan harga 50.000, tidak tahu dirham, dinar atau apa, gitu kan? Dan kemudian dalam riwayat lain mengatakan duit itu disedekahkan. Hasil jualannya disedekahkan kepada khalifah, kepada Baitul Mal ketika itu. Nah, jadi ini juga terkait dengan apa? Ini juga terkait, kisah ini juga terkait dengan perkara yang jasmaniah, perkara yang bersifat jasmaniah, mengganggu dalam solat. Nah, adapun berkaitan lupa rakaat itu selalu saja berlaku kepada kita. Kan?
Tengah-tengah solat itu tiba-tiba terfikir itu, terfikir ini. Nah, kemudian tersedar bahawa aku sedang solat ini. Lupa sudah rakaatnya. 2 kah, 3 kah. Kelang kabut saja. Ya kan? Betul. Berarti ada hal-hal jasmaniah yang mengganggu. Masya Allah. Jadi pengajaran kepada kita ini. Sementara itu, seorang ulama salaf berkata, ulama salaf. Nah, sebab itu Walid dari awal dulu Walid ajar sudah. Ulama salaf, ulama khalaf. Masa salaf, masa khalaf. Kenapa? Kerana nanti kita akan berjumpa dengan istilah-istilah sebegini di banyak tempat dalam kitab. Nah, sekarang kita jumpa lagi ulama salaf. Siapa ulama salaf rantau? Merapu saja kau. Orang yang hidup selepas sahabat, iya, betul. Ya. Nah, tahunnya salah. Nah, kau tanya Jul buat apa? Dia tengok kau Jul. Aku akan tanya kau pula sebab dia tengok kau. Nah. Jul tahu. Dia bagi tahu kau. Nah, dia bagi tahu apa? Kau bagi tahu dia apa Jul? Nah, kau kasih tahu dia apa? Nah, itu Jul kasih tahu kau. Kau cakaplah yang Jul kasih tahu itu. Nah, kau tidak berani cakap apa yang Jul cakap itu. Tapi kau minta Jul kasih tahu kau. Nah, selepas sahabat, okey. Lupa. Jangan kerap lupa sangat. Kenapa lupa kerap sangat? Bukan minum ketom. Orang minum ketom baru lupa. Macam Mizi dia lupa tidak apa-apa sebab dia minum ketom. Nah, Tul. Salaf ini siapa Tul? Nah, perkataan disebut ulama salaf katanya. Lagi, ada fakta lagi. Ialah Imam Abu Hanifah, Haris Muhasibi, Imam Syafi'i, Ahmad ibn Hanbal. Nah, itu orang-orang yang hidup sebelum 300 Hijrah kan. Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, banyak lagi sebenarnya. Jadi sekurang-kurangnya perkataan tadi, ulama salaf adalah tabi'in. Ya kan? Satu generasi selepas sahabat dan dalam lingkungan 300 tahun pertama misalnya, gitu kan. Nah, yang disebut tadi betul. Rantau saja dia takut-takut mau sebut. Tidak confident saja rantau. Padahal maklumat semua ada sudah. Okey. Nah, itu salaf. Nah, lawan daripada salaf adalah khalaf. Okay. Nah, adapun khalaf, generasi yang hidup selepas 300 tahun tabi'in. Nah, generasi itu dipanggil tabi'in. Panjang masa terkait dengan khalaf itu sampai sekarang. Ya kan? Tapi keulamakannya disebut selepas daripada tabi'in. Nah, jadi selepas daripada tabi'in, maka muncullah ulama-ulama yang disebut sebagai khalaf. Ya. Kenapa disebut sebagai khalaf? Kerana berbeza pendapat. Kerana perbezaan pendapat. Ada macam-macam pendapat yang berbeza. Okey? Nah, itu contoh. Okey, jadi kata musannif, sementara itu seorang ulama salaf berkata, dipetik daripada ulama salaf, berarti ulama ini dekat dengan sahabat. Begitu. Kan? Apa katanya? Ada 4 perkara dalam salat
yang merupakan kesia-siaan. Ada 4 perkara dalam solat. Artinya jika berlaku dalam solat kita, ya, 4 perkara ini jika berlaku dalam solat kita, ia merupakan kesia-siaan. Nah, solat kita itu menjadi sia-sia. Perhatikan, Masya Allah. Pertama katanya berpaling, berpaling hati, berpaling niat, berpaling ruhaniyah. Itu lebih bagus kita guna istilah itu. Ya. Berpaling ruhaniyah, atau berpaling rasa dan perasaan, atau berpaling akal dan hati. Dalam bentuk ilmunya kita sebut berpaling hati. Nah, macam mana berpaling hati? Tadi ketika kau mau solat, niatmu untuk solat. Nah, ketika kau dalam solat, hati kau pergi ke lain. Pergi ke Kuala Ketil lah, ronda-ronda, ya kan? Pergi ke mana-mana, tengok awek itu, tengok awek ini, ya kan? Nah, itu berarti berpaling. Nah, apa saja yang datang dalam rasa dan perasaanmu ketika kau solat, itu berarti berpaling. Apalagi disengajakan. Jelas ya? Jadi jelas perkataannya itu berpaling. Nah, jadi dhabitnya apa, Tul? Nah, berarti hati kita atau rasa dan perasaan kita berubah daripada keadaan salat, ini kan, kepada keadaan luar daripada salat. Nah, kalau hati kita tetap dalam keadaan seperti salat, contoh, ya, merasakan berada di hadapan Allah, merasakan bercakap dengan Allah, merasakan kebesaran Allah, merasakan kehebatan Allah. Nah, itu tetap rasa dan perasaan dalam salat, faham tak? Nah, itu. Jadi berpaling itu maksudnya sesuatu yang lain daripada solat. Nah, itu maksud. Nah, hatimu pergi ke mall Sungai Petani sana, ya kan? Hatimu pergi ke kedai telefon, hatimu pergi ke Kuala Ketil, hatimu ke mana-mana yang tidak ada kena-mengena dengan solat. Nah, itu yang berpaling maksudnya. Jelas, Mizi? Nah, berlakukah kita begitu? Mana ada, Mizi, kan? Mana ada, Pak Mizi? Kita solat saja, Allah Akbar, tenggelam sudah dunia, habis. Kita dan Allah. Begitu kan, Mizi, kan? Mungkin begitu, Kak? Nah, jika Mizi kau jawab tidak, betul atau tidak? Lazim begitu saja kita. Allah. Nah, kata ulama salafnya itulah sia-sia. Solat kita itu sia-sia katanya. Sia-sia dengan makna tidak ada nilai. Allah, Masya Allah. Takut ku dengar ini semua, tahukah? Tambah hari ini orang bilang ku mati sudah. Hari ini heboh, Pak. Satu dunia. Satu dunia heboh. Meninggal sudah Walid ini hari. Fatihah. Oke. Yang kedua, dhabit pertama yaitu dhabit nombornya berpaling. Yang kedua, mengusap wajah. Ini dibincangkan dalam fiqh ini. Mengusap wajah tanpa ada darurah. Nah, itu. Dalam fiqh, ya, istilah dalam fiqh mengatakan mengusap wajah tanpa ada darurah. Nah, kalau ada darurahnya, semut berjalan yang mengganggu, terganggu dan sebagainya, nah itu ada keharusannya. Dengan kata para fuqaha, sekira-kira tidak tidak berlaku dengan 3 perbuatan besar yang boleh membatalkan solat, betul? Ya kan? Nah, itu. Nah, adapun dengan sengaja pergi mengusap. Dia bilang wajah saja di sini.
Ya kan? Hakikatnya semua. Kau usap sana, kau usap sini tanpa ada darurahnya. Ya kan? Nah, itu juga termasuk sia-sia ataupun solat itu tidak bernilai. Masya Allah. Adakah orang solat begitu? Ada, boleh pernah tengok. Pusing, solat apa macam itu? Kan? Nah, mungkin dia tidak belajar tentang solat. Dia tengok orang solat saja. Nah, itu pentingnya belajar. Okey, nah itu contoh. Yang kedua lebih, mengusap wajah. Nah, bukan saja wajah ya, tadi Walid sebut lebih luas, lebih terbuka. Di mana-mana pun tubuh badan kita. Yang ketiga, meniup debu. Meniup debu, yakni pada tempat sujud. Ditiup baru dia sujud. Nah, ini ada hadisnya tentang meniup debu ini. Kalau tidak salah Walid ada dua yang terkait dengan hadis. Satu meniup debu, lagi satu meludah. Meludah di hadapan. Nah, kita ikut ini saja dulu. Jangan melihat hadis itu lagi. Meniup debu pada tempat sujud. Nah, itu juga termasuk sia-sia. Nah, kalau berdebu macam mana mau sujud? Sujud saja. Sujud saja. Sekalipun berdebu, ya. Nah, sebab itu baginda Rasulullah SAW sembahyang di atas pasir saja. Tahu tak? Jadi, kalau kau mau sapu, boleh. Jangan kau tiup saja. Faham tak? Nah, itu. Misalnya kau mau sujud, nah ada kotoran, bukan kotoran, ada sesuatu yang mungkin mengganggu sujudmu. Nah, kau elakkan dia dengan tanganmu. Nah, itu boleh sebenarnya. Jangan selama mana menurut mazhab kita Syafi'i tidak berlaku 3 gerakan besar serentak. Nah, itu ada dalam fiqh Syafi'i. Ya. Okey. Jadi boleh saja. Boleh saja kita pindahkan. Macam orang dukung anak kan. Orang tengah. Anaknya ketika dia mau sujud, dia angkat anak letak. Dia berhenti dulu. Kemudian nanti dia baru lakukan sujud. Dia jangan macam angkat anak letak, kemudian dia pusing. Jangan begitu, Pak. Dihentikan gerakan itu. Faham tak? Nah, kau contohkan Mizi. Kau ada anak sekarang. Anak itu peluk kau. Kau buat macam mana? Berhenti dulu. Letak dia. Letak dia. Berhenti. Kemudian baru kau pusing. Berhenti. Supaya tidak berlaku 3 gerakan besar serentak. Faham tak? Begitu. Kau pun dia orang tidak tengok. Ini anak. Tengah sembahyang. Nah, ketika kita mau sujud mungkin, atau apa mungkin, terganggu dengan dia. Kita angkat anak itu letak. Berhenti dulu. Nah, kemudian baru angkat tangan balik. Faham tak? Bagi mengelakkan 3 gerakan besar berturut-turut. Jadi jangan bilang anak tidak boleh bersama dengan kita ketika solat. Kan? Okey. Dan solat di tempat laluan orang lain. Nah, yang keempatnya itu, yang keempatnya. Termasuk hal kesia-siaan solat di tempat laluan orang lain. Yang dimaksudkan solat di tempat laluan orang lain adalah tempat laluan banyak. Pintu misalnya, itu tempat laluan banyak. Ya. Pintu, ataupun kita ada lorong-lorong yang dilalui oleh orang sebagainya, kita solat di lorong itu misalnya, itu. Itu kesia-siaan. Sebab itu sunnahnya adalah ketika kita solat seorang diri ataupun kita solat sunat, ya kan? Nah, kita disunatkan dalam fiqhnya, disunat dan disunnahkan meletakkan di depan. Sekiranya kawasan itu kawasan solat yang terbuka, ramai, kita letakkan benda di depan. Ataupun kita berdasarkan kepada Nah, kalau kita itu ada line-line-nya misalnya kan. Begitu. Mengkasatkan border antara tempat sujud kita dengan orang yang berada lalu lalang depan. Nah, pada zaman Nabi SAW, Nabi SAW mengajar para sahabat, ketika solat seseorang tidak terkait, dia pergi ke tepi dinding kah, pergi ke tempat-tempat yang orang tidak melintas di hadapannya. Gitu kan?
Nah, mereka sama sekali mengelak solat di muka pintu, solat di lorong-lorong yang orang lalu lalang. Dalam mazhab Abu Hanifah tidak sah solat. Faham tak? Nah, melainkan penuh sudah soft depan, penuh sudah di situ saja ada kosongnya, dan ketika itu tidak ada orang yang lalu lalang, tidak boleh lalu lalang. Nah, ketika itu baru betul. Baru boleh. Jelas ini ya? Nah, itu terkait fiqh. Walid cakap sikit-sikit untuk kita dapat pengajaran saja. Nah, kemudian kata musannif, hal itu pun ditegaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya berkenaan dengan hal kita sebut di atas tadi. Ya, yang diungkapkan oleh ulama salaf tadi sebenarnya disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, begitu katanya. Apa katanya? Allah Azza wa Jalla menghadap kepada orang yang salat selama ia tidak berpaling. Itu kata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, daripada hadis. Allah Azza wa Jalla menghadap. Kemarin kita bincang tentang perkataan menghadap. Bahasa Arabnya disebut wajah. Ya. Menghadap, mengadap. Ya, bukan Allah menghadap kita, kita yang menghadap Allah kan. Nah, begitu. Kita yang menghadap Allah SWT, rohaniah dan jasmaniah. Jadi, sabda Nabi tentang ini, Allah Azza wa Jalla menghadap kepada orang yang salat selama ia tidak berpaling. Nah, permaknaan tadi terpakai. Selama mana ia orang yang salat tidak berpaling. Permaknaan kita pakai tadi. Selama mana rohaniahnya atau hatinya atau rasa dan perasaannya tidak berpaling. Nah, jadi Mizi ungkapkan semula apa maksud tidak berpaling yang kita sebutkan tadi. Nah, apa tidak berpaling itu? Nah, Walid suruh ungkapkan semula saja. Tadi Walid cakap sudah kan? Nah, sekarang kau ungkapkan semula di situ saja. Nah, tadi aku cakap sudah, kau ni mau ambil masa panjang-panjang. Aku sudah mati sudah ni, kau tahu kan? Nanti aku marah kau. Jadi ayatnya macam mana? Sebagai guru kau mesti nanti ada ayatnya dulu. Kemudian kau kasih pencerahan di atas ayat itu. Tidak berpaling dengan maksud apa? Begitu. Kau ambil masa banyak bermizi. Jul tu tahu-tahu saja dia. Tahukah? Mama apa kasih tahu? Tidak berpaling. Jadi makna tidak berpaling itu adalah rasa dan perasaannya tidak berubah daripada hal-hal salat. Gitu. Secara ilmunya ya. Ada penjelasan secara ilmu. Faham tak? Ada penjelasan untuk penerangan. Faham tak? Penjelasan untuk penerangan nah itu mungkin macam-macam. Tapi penjelasan secara ilmu, secara ilmiah itu yang penting dulu. Nah, ini Walid ajar kamu orang ya. Nanti mau jadi guru. Semua mau jadi guru kah? Nah, Walid pun kalau Walid mati hari ini, nah esok kamu orang jadi guru, tahu tak? Nah, pemaknaan kita sebutkan tadi, pemaknaannya apa? Tidak berpaling tadi kan? Yaitu tidak berubah ya, rohaniah. Ataupun kita sebut rasa, perasaan. Rasa perasaan kita daripada apa ya, hal salat. Kita sebut hal senang ya, daripada hal-hal salat. Nah, merasakan kebesaran Allah itu termasuk hal salat. Ini apa ya? Ini
teks ilmiahnya. Teks ilmiahnya mesti begini. Nah, kemudian nanti baru dihuraikan, diberi pencerahan, diberi penjelasan di atas teks ilmiah itu. Paham nggak? Baru kita tidak salah. Jika tidak, kita jadi kelang kabut saja. Okey. Ini tentang apa? Tentang tidak berpaling. Nah, pertama kita kaitkan berpaling itu soal isu berpaling itu isu rohaniah. Nah, hakikatnya rohaniah jasmaniah jangan berpaling, betul kan? Nah, jarang orang berpaling dalam hal jasmaniah. Selalunya atau lazimnya orang berpaling dalam hal rohaniah. Nah, itu kita faham sudah. Nah, jadi tidak berpaling dengan maksud tidak berubah rohaniah, yakni rasa dan perasaan kita daripada hal-hal solat. Nah, hal-hal solat itu perlu dijelaskan. Apa hal-hal solat? Nah, menyedari, sedar diri, itu kita bincang sudah, panjang sudah. Sedar diri kita sedang menghadap Allah Subhanahu wa taala, merasakan kebesaran keagungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu adalah hal-hal salat. Ya kan? Jadi jika berubah, nah jika sebaliknya berubah, jika berubah, berubah apa? Berubah rohaniah. Nah, nanti itu yang mensia-siakan solat kita, berubah rohaniah, ya kan? Nah, berubah rohaniah berarti apa tadi kita sebut? Hal-hal yang tidak terkait dengan solat, ya. Berubah rohaniahnya kepada hal-hal yang tidak terkait dengan solat. Nah, ini. Masya Allah. Nah, itu hadisnya baginda Rasulullah SAW. Jadi katanya, selama mana hati kita, rasa dan perasaan kita tidak berubah, ya, tidak berpaling, artinya tidak berubah daripada hal-hal terkait dengan solat. Nah, selama itu kita menghadap Allah, kita menghadap Allah dan Allah menyertai kita. Bahasanya begitu, ya kan? Allah menyertai kita. Subhanallah. Nah, ini berarti apabila hati kita berpaling, nah, Allah Subhanahu wa taala pun tidak menyertai kita lagi. Nah, istilahnya bersama, walaupun istilah itu syubhah, ya. Allah bersama kita, syubhah itu. Ya, itu termasuk di dalam ayat-ayat mutasyabihat, ya, kalau melalui Al-Quran. Innallaha ma'akum, Allah bersama kita. Itu masuk ayat mutasyabihat. Pemaknaannya itu yang dibimbangi salah. Jadi sebab itu kita menggunakan istilah apa tadi? Menyertai. Nah, boleh saja dalam huraian-huraian para ulama, nah, Allah memerhati dan mendengar kita. Allah melihat dan mendengar kita. Boleh saja begitu pemaknaannya. Jangan sampai Allah SWT pandang pun tidak kita. Nah, kita solat tapi Allah sampai tidak pandang kita. Mungkin begitu kan? Paham betul? Allah. Oleh kerana itu, jika sedang solat, katanya, jika sedang solat. Nah, ini merujuk kepada siapapun, ya. Jika kita sedang solat gitu, maka kita dirujukkan dengan apa? Sayyidina Abu Bakar. Oleh kerana itu, jika sedang solat, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu, sahabatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, berdiri seperti tiang. Jadi musannif mendatangkan hal Sayyidina Abu Bakar Siddiq, antara orang yang dididik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini tentang salat. Abu Bakar berdiri seperti tiang saja. Keras, tetap, statik. Ya kan? Tidak goyang sana, tidak goyang sini. Nah, dia benar-benar dalam hal salat rohaniah dan jasmaniah. Begitu.
Nah, jadi kalau diukur dengan kita mungkin benar hal jasmaniah, tapi tidak benar rohaniah, itu kan? Hal rohaniah kita ke laut. Di sana penting, betapa pentingnya kita memahami hal rohaniah, hal jasmaniah itu, betul kan? Ada orang yang lazimnya adalah mungkin kita dari sini kita akan mengatakan ada dua keadaan orang solat. Orang solat dengan rohaniah dan jasmaniahnya, dan ada orang solat jasmaniahnya saja, rohaniahnya tidak. Begitu, betul kan? Pemahaman kita begitu. Nah, jadi kalau demikian kita macam mana? Walid macam mana? Walid takut ni, ku cakap pun ku takut saja. Nah, mungkin Walid solat, bukan mungkin lagi, memang sebenarnya begitu. Solat jasmaniah saja, rohaniah ke laut. Allah, mana ini? Hadisnya mengatakan sia-sia, gitu kan? Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu berdiri seperti tiang. Nah, itu gambaran Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu khusyuk. Nah, itu gambarannya. Khusyuk itu apa, nanti kita pertanyaannya ya. Khusyuk itu apa? Khusyuk itu berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia salat dan dia memang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Siapa? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ya, gambaran kepada hal jasmaniahnya dan hal rohaniahnya berkomunikasi langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Nah, solat sebegini yang kita mau. Dan solat beginilah yang kualiti. Ya kan? Ini kita solat saja macam-macam rohaniah kita. Rasa perasaan kita macam-macam jadinya. Mau cepat, kalang kabut, awet telefon lah, itulah, inilah. Nah, kemudian kita rasa kita ahli surga sudah. Mana tu? Okay? Allah. Sementara sahabat yang lain, nah, didatangkan tentang sahabat yang lain, tidak dinamakan. Tapi disebut sahabat, sekurang-kurangnya. Itu kan? Yang kita boleh ambil teladan. Sementara sahabat yang lain, apabila sedang rukuk, sahabat-sahabat Nabi yang lain ya, apabila sedang rukuk, mereka kelihatan tenang. Pertama, mereka tenang, tidak kelang kabut. Ya kan? Tenang, seperti benda mati. Nah, keadaannya itu seperti benda mati. Apa maksud benda mati di situ? Maksudnya keras, bah. Kan? Tidak bergerak-gerak. Nah, itu maksud benda mati, betul. Seolah-olah mereka rukuk itu dengan tenang, tidak kelang kabut, dan seperti benda mati. Nah, alasannya, sehingga tidak merasakan burung-burung yang hinggap di punggungnya. Sampai-sampai burung-burung itu boleh hinggap di belakang, di punggungnya. Kan? Karena tidak bergeraknya. Karena statiknya. Anggota ataupun jasmaniahnya. Para sahabat Nabi ketika solat. Nah, itu yang kita sebutkan tadi. Mereka bukan solat jasmaniah saja. Jasmaniahnya solat, rohaniahnya juga turut solat. Nah, itu. Masya Allah. Karena itulah barangkali kita baca di mana Allah memuji sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in kan. Ada banyak perkara. Termasuk hal solat saja, Masya Allah. Kita rukuk pun tidak kelang kabut. Semua kelang kabut saja kita, kan? Betul, Bang. Hari ini kita sembahyang 5 minit, 10 minit misalnya. Marah-marah saja kita pada imam. Kau ini baca panjang, boy. Kita marah imam. Kita tidak puas hati imam baca panjang. Kan? Contoh. Kan, Misi? Kelang kabut saja semuanya. Sembahyang itu lagi pendek, lagi bagus. Kita begitu kan? Nah, sembahyang berapa minit? 10 minit. Aku mau buat 3 minit saja. Contohnya kan? Itu yang terjadi kepada kita, Pak. Allah. Nah, ini kita orang lelaki. Kalau orang perempuan tidak boleh, Pak. Orang perempuan dia ada tertibnya, ataukah?
Nah, dia tidak boleh memperpanjang-panjangkan solatnya. Mamamu solat zuhur saja, daripada masuk waktu zuhur sampai asar belum habis lagi solat zuhurnya. Aku mau makan apa? Suaminya. Itu orang perempuan lain, tahu kah? Jangan kau cuba-cuba mau solat sampai suamimu tidak makan. Faham tak? Nah. Isunya sekarang orang lelaki ini. Kan? Nah, mungkin dia mengambil waktu dengan tenang untuk mengerjakan solat kerana lepas itu dia akan buat kerja. Mungkin begitu. Faham tak? Tidaklah sampai kau perlu solat zuhur saja, asar baru kau mau bagi salam, tidak. Tetapi berlaku dengan tenang. Kita faham sudah maksudnya kan? Ya, berlaku solat itu dengan tenang. Ya, berarti tidak ada kelang kabut yang mempengaruhi. Itu maksudnya, ya kan? Yang mempengaruhi rohaniah kita, yang mempengaruhi jasmaniah kita. Sebab itu Nabi SAW bersabda, ketika kita rasa mau berak, mau kencing, kau berak kencing dulu. Kemudian baru kau solat. Nah, ini terkait pertanyaan sahabat kepada baginda Rasul. Kan? Ada 2-3 pertanyaan dalam satu hadis. Pertama, perlukah kami tergesa-gesa, berlari untuk berjamaah, sedangkan telah azan dan sebagainya. Nabi SAW bilang jangan tergesa-gesa, karena tergesa-gesa itu tetap syaitan, tetap amalnya syaitan, kata Nabi SAW. Jadi maksudnya apa? Tetap dengan tenang. Kan? Nah, orang sedang solat, orang azan, orang apa, kau tetap dengan tenang saja. Begitu. Itu satu hal. Satu hal lagi ketika sedang solat. Kan? Perlukah aku tergesa-gesa kerana ada tamu di rumahku? Tanya sahabat. Nabi SAW menjawab, tidaklah. Tetap dengan tenang. Jadi, isunya di sana adalah tenang. Ya. Nah, coba kita fikirkan bagaimana tenang solat. Artinya, tidak ada kelang kabut yang lain mempengaruhi rohaniah dan jasmaniah kita. Itu yang menyebabkan kita tenang, kan? Nah, jika kita tidak tenang, kelang kabut, yang patut baca 3 kali, kita baca sekali saja. Wajibnya, buat yang wajib cukup, yang sunat dah ketepikan. Itu yang terjadi kepada kita. Maka solat kita sepatutnya 10 minit, tinggal 5 minit saja. Kan? 5 minit pun masih rasa panjang mah. Nanti dia cari jalan mau buat 2 minit saja. Nah, akhirnya jadi macam orang Indon itu. Tarawih saja 23 rakaat, berapa menit saja selesai. Okay. Sia-sia, kata Nabi SAW. Itu hadisnya di atasnya. Okey. Semua itu katanya, semua itu merupakan sikap yang dituntut. Ya. Semua yang kita sebutkan tadi. Tenang, berdiri dengan tenang, rukuk dengan tenang, dan nanti sampai sujud, seluruh hal yang terkait dengan salat, jasmaniah dan rohaniah, ya. Semua itu merupakan sikap yang dituntut di hadapan orang besar daripada penghuni dunia. Kita berhadapan dengan orang besar daripada penghuni dunia, itu sikap yang dituntut pada kita. Jangan kau kelang kabut, jangan kau gopoh gapah, gitu kan? Tenang saja. Lantas bagaimana tidak dituntut di hadapan raja segala raja, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau di hadapan orang besar pun kita dituntut bertenang, begitu kan? Jangan kelang kabut, jangan gopoh gapah. Nah, apalagi di hadapan raja segala raja, Maliki Yaumiddin, Allah Subhanahu wa taala Rabbul Izzah. Nah, lagi-lagi kita sepatutnya tenang. Jangan kelang kabut. Jangan dipengaruhi oleh hal-hal yang menyebabkan. Jangan dipengaruhi rohaniah kita dipengaruhi oleh hal-hal yang menyebabkan kita kelang kabut saja. Kan? Betul. Masya Allah. Nah, sembahyang yang kelang kabut begitu, kita mengharapkan nilainya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mana mungkin? Jadi wajar sahabat Nabi begitu.
Allah memuliakan mereka, memberi nilai yang besar kepada amalan-amalan mereka sesuai hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Kemudian kata musannif di dalam Taurat ai kitab Taurat ya. Dalam kitab Taurat, ini kitab samawi, kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala secara wahyu ya kepada nabinya, Taurat. Nabi Musa alaihissalam ya. Taurat Nabi Musa kan? Kepada Nabi Musa alaihissalam. Jadi di dalam kitab Taurat itu termaktub. Termaktub apa? Termaktub firman Allah Subhanahu wa taala. Apa firman Allah Subhanahu wa taala? Wahai anak Adam. Itu bunyinya, terjemahan daripada firman Allah Subhanahu wa taala dalam Taurat. Wahai anak Adam, jangan merasa lemah untuk berdiri di hadapanku dalam keadaan salat sambil menangis. Wahai anak Adam, jangan merasa lemah untuk berdiri di hadapanku dalam keadaan salat. Koma di situ, koma di situ. Kena koma ayat itu. Wahai anak Adam, jangan merasa lemah untuk berdiri di hadapanku dalam keadaan salat. Ini terkait dengan ayat Al-Quran pun itu, Pak. La tuqamu ila salah qamu kusala. Dalam Al-Quran bunyinya begitu. Jangan kau berdiri untuk salat dengan berdiri yang malas. Ada ayat lain bunyinya, idza qumtum ila salah la tuqamu kusala yura'unan nas. Itu terkait dengan orang munafik. Sekiranya kamu berdiri untuk solat, janganlah kamu berdiri dengan malas atau untuk dilihat oleh orang. Itu terkait dengan ayat itu terkait dengan munafik. Tapi sekurang-kurangnya yang kita bacakan tadi, selain kita disebutkan oleh musannif tersebut dalam kitab Taurat, termaktub dalam kitab Taurat, termaktub juga di dalam Al-Quran ya, yang ada kemiripan maksudnya ya. Tapi kita dirujukkan dengan Taurat yang mafhumnya, wahai anak Adam, jangan merasa lemah untuk berdiri di hadapanku dalam keadaan salat. Jangan merasa lemah. Jangan merasa lemah ini yang kita maksudkan tadi. Tidak tenang. Lemah ini yang kita maksudkan tadi kelam kabut. Lemah ini yang kita maksudkan tadi dipengaruhi oleh hal-hal yang tidak terkait dengan salat, sama ada rohaniah dan jasmaniah kita. Ya betul kan? Tadi kita sebutkan Nabi SAW menyatakan sekiranya mau berak dulu. Jangan kau gopo-gapa. Nanti habis jamaahnya. Bukan salah, kau sambung lagi nantinya. Itu kan? Sekiranya mau kencing dulu. Sampai-sampai sekiranya makanan sudah dihidangkan, makanlah dulu. Kemudian baru kau salat. Kenapa? Semua ini supaya kita tidak lemah di dalam salat. Itu maksudnya. Ya kan? Supaya kita tidak lemah di dalam salat. Lemah saja kita, Allah. Macam mau mati saja salat. Maka kena 20 rakaat, tipu sana, tipu sini, pusing sana, pusing sini. Okay? Padahal buka puasa makan banyak apa? Mau solat tarawih saja, tunggu rakaat kedua. Mau habis saja baru masuk. Kan? Rakaat kedua. Imam bersama makmum yang lain tak rakaat kedua, dia baru masuk. Allahu Akbar. Fatihah pun tidak sempat baca. Kan? Masbuk dia. Jadi imam nanti kasih salam baru dia bangun rakaat yang kedua. Jadi sekejap saja habis. Misi apa perangai itu? Jul. Tahun ini kau jangan buat lagi jul ya. Misi pun tidak buat lagi perangai ini. Kalau buat lagi perangai ini tahun ini aku hantar pulang. Aku tidak mau lagi Misi.
Jangan buat tu. Okey. Itu maksudnya. Wahai anak Adam, jangan merasa lemah untuk berdiri di hadapanku dalam keadaan solat. Maksudnya, berdiri solat, jangan kita lemah dengan maksud, merasa lemah dengan maksud dipengaruhi oleh sesuatu hal yang bukan bersifat solat. Pemaknaan yang kita sebutkan tadi terpakai. Jangan sampai makan mempengaruhi kita, mau berak mempengaruhi kita, mau kencing mempengaruhi kita. Itu, ini. Tambah Walid ini hari, telefon bunyi tidak henti. Aku pun tidak peduli sudah. Tinggal saja telefon. Dah tahu aku mati kau telefon, buat apa? Telefon orang lain, Manusia ini pun kadang-kadang pening juga, kan? Orang dapat berita Walid mati. Kau telefon orang mati buat apa? Kau telefon orang lain, tanya. Betul kan? Aduh. Walid pun tidak peduli telefon. Kalau jawab, Ustaz masih ada. Ya, betul kan? Jadi panjang ceritanya nanti. Oh begini, saya tengok ini. Panjang ceritanya. Kalau seorang ambil masa 5 minit, berapa puluh orang yang telefon tadi, kau mau jawab berapa minit di situ? Nampaklah? Okey. Sambil menangis katanya, ya. Jadi teks kita ini kita komakan di situ, kan? Dalam keadaan solat, kemudian sambil menangis. Kenapa sambil menangis? Sambil menangis ini sebagai tanda sedar diri. Ya. Walid permudahkan dengan kenapa disebut dalam Taurat ini sambil menangis? Nah, mau menyatakan sedar diri. Seolah-olahnya begini, wahai anak Adam, jangan merasa lemah. Wahai anak Adam, jangan merasa lemah. Dipengaruhi oleh hal-hal yang hal-hal yang bukan solat, ya. Hal-hal yang bukan solat untuk berdiri di hadapanku. Seolah-olahnya begitu. Jangan engkau dipengaruhi oleh hal-hal yang bukan solat di hadapanku. Seolah-olahnya begitu. Ya, Allah menyatakan begitu. Sambil menangis. Sedar diri. Begitu. Ya, jadi solat dengan sedar diri. Dan jangan dipengaruhi oleh hal-hal yang bukan solat. Ayatnya bunyi cantik begitu. Solat dalam keadaan sedar diri. Kita tulis lagi ayat. Ini sudah ya. Solat dengan sedar diri, ya, dan tidak dipengaruhi oleh hal-hal yang bukan solat. Betul kan ayatnya? Betul kan? Betul. Itu terkait dengan makna. Kalau kita sebutkan makna merasa lemah untuk berdiri di hadapan ku dalam keadaan solat. Itu berkait solat. Kita sebut sudah solat. Ini keadaannya solat. Sedar diri. Itu yang kita sebutkan tadi, menangis, kan? Dan tidak dipengaruhi. Itu pencerahan kepada, dan tidak dipengaruhi, ya. Tidak dipengaruhi oleh hal-hal yang bukan solat. Itu yang tentang merasa lemah. Jadi kita solat, perut rasa lapar. Itu sebagian daripada hal luar solat yang mungkin akan mempengaruhi kita. Ya kan? Melainkan orang yang memang membiasakan dirinya dengan berlapar. Dia tidak heran sudah. Ya kan? Okey.
Lanjut ayatnya, aku adalah Allah. Itu lanjutan ayat ya dalam Taurat itu. Aku adalah Allah yang dekat kepada kalbumu. Yang dekat kepada kalbumu. Nah, kalbu itu kita masih lagi di peringkat terjemahan hati, gitu kan? Masih lagi di peringkat terjemahan rasa dan perasaan. Aku adalah Allah, kata Allah, yang dekat kepada kalbumu, ay dekat kepada rasa dan perasaanmu. Dan dalam ghaib engkau melihat cahayaku. Dan dalam ghaib itu sendiri gambaran rohaniah sudah. Ya. Dalam ghaib ay rohaniah. Engkau melihat cahayaku. Engkau melihat cahayaku. Nah, apa itu cahayaku? Imam Ghazali membincangkan tentang itu dalam kitab Mishkatul Anwar. Walid baru, bukan baru, mengaji sudah lama sudah. Terjemahannya baru, Walid baru tengok mama bawa keluar. Baca saja. Nah, Imam Ghazali membincangkan hakikatnya cuma ada dua sahaja. Cahaya dan kegelapan. Cahaya adalah Allah, kegelapan adalah makhluk. Nah, asas perbincangan. Berarti makhluk ini berada dalam kegelapan. Dengan maksud tidak tahu apa, bodoh, bangang, bahlul. Nah, itulah makhluk. Faham tak? Nah, kemudian Allah memberi pertolongan kepada kita keluar daripada kegelapan kepada cahaya. Betul? Nah, itu disebut Allah dalam Al-Quran. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah lah yang menolong kita. Mengeluarkan kita daripada gelap kepada cahaya. Nah, cahaya adalah Allah. Milik Allah, hak Allah adalah Allah. Begitu. Ya kan? Nah, itu dalam tafsiran-tafsiran yang lebih falsafah itu nanti kita bincang. Nah, cuma dinyatakan di sini, dalam ghaib berarti dalam rohaniah, engkau melihat cahayaku, engkau nampak. Melihat, ai nampak. Nah, nampak ada dua nampak. Ada tiga nampak. Tapi yang dimaksudkan dua saja. Ya, secara rohaniah. Yaitu apa yang disebut sebagai musyahadah dan mukasyafah. Jadi nampak kita cahaya Allah tu kan? Nampaklah yang namanya cahaya itu. Kalau cahaya itu dimaknakan dengan kebenaran, nampak kebenaran itu. Jika cahaya itu dimaknakan dengan kebaikan, nampak kebaikan itu. Begitulah. Jangan sampai tidak nampak kebenaran, tidak nampak kebaikan. Rosak kita. Okey. Kemudian kata musannif, Abu Aliyah ditanya tentang firman Allah Subhanahu wa taala. Yaitu mereka yang berkeadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyangnya. Surah Al-Ma'un ayat 5. Ya, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Nah, itu ayatnya. Kan? Nah, Abu Aliyah ni siapa? Tabi'in yang apa ya? Ahli tafsir. Begitu. Seorang tabi'in dan ahli tafsir, Abu Aliyah. Nah, tafsirnya kalau ada kita pun tidak tahu mau baca macam mana. Ketinggian bahasanya. Ini bahasa Arab dulu. Ya kan? Abu Aliyah ditanya tentang firman Allah SWT. Orang bertanya kepada Abu Aliyah, ahli tafsir ini. Tabi'in ini dan ahli tafsir dia. Firman Allah SWT surah Al-Ma'un. Yang maksudnya iaitu mereka yang berkeadaan lalai daripada menyempurnakan sembahyangnya. Apa jawabnya Abu Aliyah? Ia menjawab, orang yang lalai dalam solatnya sehingga tidak mengetahui apakah ia pada rakaat genap atau ganjil, katanya. Itulah antara maksud yang diberikan oleh Abu Aliyah terkait dengan ayat surah Al-Ma'un ayat 5. Nah, itu selalu berlaku kepada Walid. Kecuali kita sembahyang berjamaah. Kita tidak fikir tentang rakaat, betul kan? Nah, kita mengikut imam saja. Tapi persoalannya, apakah kita tidak fikir? Kita fikir juga kan? Baik kita imam, baik kita makmum. Nah, kita perlu berfikir, kita di kedudukan apa? Rakaat berapa? Keadaan apa? Semua itu perlu ada. Yang namanya solat rohaniyah. Bukan solat jasmaniyah semata-mata. Nah, bayangkan kita dalam keadaan kelupaan
Tidak tahu, tidak ingat rakaat berapa kita sedang berada. Nah, itulah maksudnya dalam surah firman Allah SWT dalam surah Al-Ma'un ayat 5. Menurut Abu Aliyah, ahli tafsir ini. Nah, jika itu maksudnya, Allah. Walid yang paling rusak sekali. Ya kan? Kadang-kadang tidak ingat bah. Ku ganti dengan sujud sahwi saja. Kelalaianku ku ganti dengan sujud sahwi. Ya kan? Nah, Allah. Nah, itu pandangannya Abu Aliyah ya, ahli tafsir ini. Kemudian sementara Al-Hasan ada mengatakan Al-Hasan Al-Basri rahimahullah taala. Sementara Al-Hasan berkata, maksudnya adalah orang-orang yang lalai terhadap waktu solat sehingga berlalu. Ini pemaknaan lain selain daripada Abu Aliyah. Nah, ada lagi pemaknaan lain, mungkin ahli tafsir juga. Nah, dia mengatakan maksud surah Al-Ma'un ayat 5 adalah berkaitan dengan orang yang lalai terhadap waktu solat sehingga berlalu. Ya, lalai terhadap waktu solat. Jadi maksud fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Nah, itu terkait dengan orang yang melalaikan waktu solat sehingga luput. Nah, jadi itu pandangan ulama kan. Ini satu pandangan, itu satu pandangan. Nah, ada 10 pandangan ke 20 pandangan, kita tetap ambil pandangan itu sebagai pengajaran kepada kita. Faham betul? Nah, mana kita boleh ambil yang ini sesuai dengan kita, itu tidak sesuai. Mana boleh begitu? Allah. Jadi kalau dua-dua pandangan ini kita ambil, nah Walid ternyata masih sampai sekarang gagal saja solat. Kelupaan dalam rakaat, nah itu lazim berlaku. Lalai terhadap waktu solat, nah itu lagi-lagi selalu berlaku. Nah, jadi apa lagi yang ada? Tidak ada apa-apa lagi padaku. Mau balik kepada Allah macam mana? Aku tidak mau mati lagi. Mau balik kepada Allah macam mana? Kalau begitu, aku tidak mau mati lagi. Jangan kamu orang amin-aminkan ya. Allah. Nah, oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Nabi bersabda, Allah berfirman. Artinya apa di situ, Atul? Rasulullah bersabda, Rasulullah menyabdakan firman Allah. Dipanggil apa? Hadis Qudsi. Pandai apa? Boleh menikah sudah. Boleh menikah sudah kah? Oh, tidak boleh lagi kah? Nah, jika tidak boleh, berarti kau sebaris dengan mama, sebaris dengan makcik Ija juga. Tidak boleh menikah lagi. Betul kan? Okey. Oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Allah berfirman. Jadi hadis qudsi. Belajar kita dari sekarang ambil tahu, nanti ada lagi Walid kasih petanda-petanda hadis qudsi, sifat-sifatnya, gitu kan? Langsung tidak langsung kita belajar hadis qudsi seolah-olahnya begitu, walaupun kita belum sampai secara spesifik pengajiannya. Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman, hambaku, kata Allah, hambaku tidak selamat dari murkaku kecuali dengan menunaikan apa yang aku wajibkan kepadanya. Nah, hadisnya pendek saja. Tapi maksud hadisnya, kita perlu menunaikan kewajipan dengan sempurna. Dhabit ya. Dhabit penjelasan Walid. Penjelasan hadis Qudsi ini. Nah, maksud hadis ini mudah saja. Hamba perlu menunaikan kewajipan. Nah, apa maksud kewajipan? Kewajipan dalam konteks syarak adalah ketetapan-ketetapan dengan hukum tidak boleh tidak dilaksanakan. Itu pemaknaan, itu penting itu. Ya. Apa makna kewajipan?
Itu poin ni tadi kan. Kewajipan. Ini istilah syarak ya, kewajipan terkait syarak ya. Iaitu, apa tadi boleh sebut? Ketetapan. Ketetapan yang tidak boleh tidak dilaksanakan dengan sempurna. Itu. Jadi ketetapan itu nanti keluar daripada perkataan ketetapannya. Keluar daripada perkataan ketetapan itu nanti ada yang namanya wajib. Ada yang namanya sunat. Ada yang namanya makruh. Ada yang namanya haram. Dan ada yang namanya harus ataupun mubah. Itu. Jadi disebut sebagai kewajipan. Nah, itu terkait dengan ketetapan. Jika wajib yang tidak boleh tidak dilaksanakan dengan sempurna. Tidak boleh tidak berarti mesti. Para ulama ada yang lain memaknakan dengan mesti. Itu. Ya, mesti dilaksanakan dengan sempurna. Nah, jelas itu. Nah, jadi kita sedang berbincang tentang khusyuk dalam solat kan. Nah, jadi kewajipannya kau perlu melaksanakan. Nah, kemudian dalam pelaksanaan itu kau perlu menyempurnakan. Nah, itu maknanya. Nah, kau tidak boleh melaksanakan solat. Ya, aku solat, tapi kau tidak pernah bertindak untuk menyempurnakannya. Nah, itu selamanya kau tidak solat, sekalipun perbuatanmu seperti solat. Itu. Jadi apabila kita menyebut tentang menyempurnakan, di sana ada tuntutan jasmaniahnya, ilmu, ada tuntutan rohaniahnya, gitu kan? Kita jelas sudah tentang itu. Mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat kepada kita, menyampaikan kita kepada apa yang namanya khusyuk di dalam salat, ya, sebagai tanda baiknya, betul benarnya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Khususnya Walid yang 2 kali 3 kali sudah orang bilang mati. Aku pun ini hari aku duduk saja dalam bilik, aku takut saja. Aku keluar sekejap saja, bawa beho, hilang stres. Bawa mesin sekejap, korek sana korek sini, kasih hilang stres. Kan? Keluar tengok jul tiada, mizi tiada, petang ini, bukan malam, bukan pagi. Pagi ada mizi kan? Mizi ada pagi? Tiada juga. Berapa kali sudah mizi tidak ada pagi? Pagi tadi ada. Nah, tolong kirakan untuk Walid Nah, aku amanahkan kepada kau Jul. Soal kau mau pakat dengan mizi itu kau punya pasal. Nanti aku hantar pulang dua-dua sekali pulang jalan kaki pulang. Aku hantar. Tapi aku mau tahu, sebab mizi ini dia semakin hari semakin jauh dia. Semakin hari semakin hanyut dia. Dia tidak sedar itu, tapi kita yang sedar. Dia tidak nampak itu, tapi kita yang nampak. Kenapa dia tidak sedar? Kenapa dia tidak nampak? Karena dia sedang dibuai dengan mimpi-mimpi indah kebudak-budakan. Nah, itu masalahnya si mizi. Tahu? Sementara dia nak keluar daripada kebudak-budakan itu, mengambil masa yang begitu panjang, umur 18 sudah. Nah, kalau dulu zaman Walid, umur 18 kau masih kebudak-budakan, hari-hari makan penampar dengan penyepak, hari-hari. Tahu tak? Patut pun Walid tahu, Walid dengar kamu orang punya berada tampar terajang kamu orang. Walid mau buat begitu juga kah? Tampar, tombok, terajang. Walid tidak boleh buat. Kalau aku buat patah pinggang kamu orang. Sebab terajang Walid terajang berisi. Tahu tak?
Tamparku saja kau akan demam 3 bulan. Jadi berusahalah untuk mengelakkan. Orang tua aku tampar, demam 3 bulan. Cari ubat merata lah, sekali bawa air suruh aku jampi. Aku suruh dia taubat dulu. Jangan ingat orang tua tidak berdosa. Jangan ingat orang tua tidak salah. Dia pun bilang, aku taubat sudah, aku sedar bersalah, baru aku jampi. Sembuh dengan izin Allah SWT. Kes itu 2-3 kali sudah. Jadi sebab itu aku cukup takut mau tampar orang, tahu kah? Jangan main. Tampar-tampar mati. Lagi masalah kan? Tapi Mizi kalau mati, kita korek belakang tu, buang situ saja. Susah. Kita bilang mamak dia hilang, tidak tahu, dia lari. Masalah. Dia selalu lari saja kan? Dia adalah domba yang keluar daripada jamaahnya. Betul kan? Dia mudah ditangkap serigala. Serigala mudah membunuhnya. Begitu lah. Wallahu a'lam. Kemudian kata musannif, hukuman bagi orang yang meninggalkan solat. Masya Allah. Kita akan bincang tentang apa hukumannya bagi orang yang meninggalkan solat. Allahu a'lam. Allahu a'lam bisawabihi atau kama qala. Ada soalan kah? Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.